Omonyakiore mbuya mono ase okong'a ribaga, abairi, abasani be bachire ase ense eye chikorera, karibu rende ayare abeire, ayare abeire, tari omonto orangereti, nabo agocha kwanyora abeire. Igo omochokoro orarire, buna ararire, Nyasae omomanyete buna bakwanete nere akamanya korara. Ne chingaki chiabeire chimbe mono, chingaki echi ne chinkong'u, ayare amabe aetare, Nyasae namanyete buna obogima bwaito bore chinguru naende amange. Erieta inche nanyega Wilfred Aninka, oyo nomochiko na oyo naria. Mbuya mono omogambi naende omogaka bw'ekenyoro kia onka ase ogotegerera chinkwana chianka. Thomas Chirocha naye omogambi ase Thomas Onkanga. Gatokamanyete omonto Thomas. Karimwe naende gaki mwensi inche toikaranse amo ebirogo mbire ororo, ekero gatokogenda nemeroberio twagenda nemeroberio tobe amo twensi. Karibu. Eh, nonya onde bwensi obwate ogotera ribaga ndire oo, ninche otoe. Togenda gochia. Ekorokana mareri nchakoria lakini ndinaki eh? Okay. Omogaka ogo aokagia are omogaka ogo ao narang'a namorora Ninchi gocha nindi mogete gwatera minka Ndi gocha. Buge, inchi nonya naye gocha. Eh, inchi aye omogaka nonya gochire inchi gocha. Okay. Mbuya mono, ense nayo ere amang'ana tari bo koruka aba yarenge iga. Aba yarenge bosa, tatiga Nyasae aria ogokomanya okoba. Ee. Ekiagera engaki ya bono abagaaka abana nigo toganyete, kera omonto nigo aganyete aya. Omwana oria aganyete aa, Nyasae otoreteire, naende bono twarorire ebuya obuya twarorire. Ekiagera engaki eye nigo ere enkong'u, korende abanto ira kera omonto iga agokwana ebiya akiri akiri. Ee, bono inche inche nigo nde kokuoba oyo bwanyega, inche iga ondoka. Buya mono nabang'ana ere. Mbuya mono tata ase enkwana yaye enyene, kwabere nabe ogotoremia. Omong'ina Miriam mama, inchuo angote nare orwambera mbuya. Mbuya mono ase omonyakerogo ase engencho ye rituko eri. Tiga tokwanane nonya tore ase obokong'u, korache ane abana bane abachokoro. Iga Nyasae nere omanyete, omwana oyo iga Nyasae nere omorangereti, tari tari omonto ogwancha. Korende bono egento ndabatebi, noboremu toratware, egere togosaba oboremu korwa ase Nyasae, erinde anyare gotokonya ase chingaki buna echi iga chi'obokendu, naende chingaki echi iga mochiroche nigo chigendererete chia siasa, gaki tokobatebia abana baito baria ebigori ebi bire ebike, takonya kong'ang'anera amang'ana amange, ekogera moigwete buna chiresi chikonya gotangasa, abana abange basirire goetera chisiasa echi. Igo gaki, nonya ne chisiasa takonya koamererania, ira ira emenwa meke, egere Nyasae atokore ki? Atochorere omogambi egekoera, naende gochia iga achorete kare, intwe mwanyabanto tokonya kong'usana na gose tokonya goitana, lakini kende getaiyo. Igo nabairaneirie abaminto ng'a mbuya mono, tiga tosabe. Tosabe ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Nyasae Tata omotongi o igoro na nse, Ritang'ani Omonene twatenenire ase obonyansi obo ase Omotooria, noroche ekerenga giatorentire ase enka eye, na ase engencho y'omwana omochokoro okorara gwaye tata bwe chinguru. Kwamanyete mwakwanete nere, ekogera noroche baba omwabo namorendete ase engencho y'okomorwanerera. Mama omwabo Nyasae noroche ase aruete ase ense eria ng'umbu tata bwe chinguru. Korende Nyasae oito togosaba ng'a igo kwamorangeretie ase engencho ache korora omwana oye omonene, ekogera omwana oye iga ararabare komo babere tata bwe chinguru. Nyasae oito tiga obuya bwao bonyare koba bokororekana. Monene omoyega oyo iga nakorangerie nakobakire ng'a onyotenenere. Abaminto abange ngocha bare barinete chipigipigi abande chigari, twagosabire obe entereba y'ekeene. Nyasae oito ayio twabeire tokoboria, tiga agwenere igoro agwo asore, goetera ase oborabu Kristo oyore Omotooria. Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Gaki ebetiri, omokorora ng'a omorero ochire, ase toirete ebetiri, egenderete konywa omorero tiga baminyaka ango barete, bono nabo egocha yaba egasi enke. Bono rende omorero gochire tiga tonya kogenderera gokwana. Ekero tobanyeranetie ebetiri, omorero gochire koranche koirana nabo okoirana ekere oroche notokonye. Omong'ina Esther rinde naye mama, inchu naye orurambi rambi yao, egere tore ng'a ng'aki. Nkeri gokwana, omorero ochire. Kwanera omonwa. Tegerera moigwe ekero ngosaba, ngosaba Omonene, agate omwana ominto kere chi'akamache. Agate nomwana oria one, amotige orokunia orokong'u. Oria otongete igoro na ense, akaa omwana oyo one bosa, tamogoreti igori rinde tata bw'emeganda. Naboigo naende agating'a omosigo kianda, akamwaboria nomorembe, Omokiniri, tata ominto omobichoire, onyarire komonyora omonguru, tororere amaabera ao Nyamichaba. Nyamichaba tata iga arenge esokoro, tata Nyanusi. Tata ominto omonyamwando, nakire keremara, ngochia gokira konyora nayande aya. Yeso, otagotororera amaabera nonya ense yao nchire, nonya ense yao tayari, oyokorora nkorora are, oyokonywa nkonywa are. Tata omonyamwando, twakoboririe ase rituko ria rero Aramisi, gwatorendire ase ewiki ase ewiki, gwatorendire ase obotuko ase obotuko, gwatorendire otorende ase omogaso, omoyega oyo bw'omwana oyo obe omuya. Koagate omong'ina Teresia ekamati, koagate omwana oyo one omochikorokinia orokong'u, ekiagera obokendu bwaichoire enda. Tata omuya mono, omoseera, omoitongo, naye tokogaramera kera ekero, otororere amaabera, amaabera eng'ondi, amake, aseseneke, amentekane, aike igoro abwo esore, onyeagate, onyarike ase ebuku y'obogima onyakore rigoa erimo. Amake nasabire ase emambia eye Tata aseseneke, goetera ase chinguru chiao na echia Kristo Omoboria. Baminto, inche nesitanda egekorokwa oyomwabo Sebeteo. Abana baminto banyorire pi, babwatire mpaka abana. Teresia ominto noboroche, omwana oria one onyorirwe nomwana oye noboroche, na twensi ntoboroche. Buna inche ndero nariete mokamomura, naende nkirete nkonyora omwana oyo neriko, omwancho oyo omonyore. Ngacha naende ngacha nobokendu, tata omonyamwando, otare gotororera amaabera, ngaki intwe mwairoba ase twatongetwe koigwa, naende noo tokoirana. Nyasae bw'emeganda otare gotororera amaabera, teresia ominto gaki eke okoegwa gaki gwasiba, ekiagera tobasa kweng'ata omwana oria one, tibweng'ata okonyora. Noigwani nogani nogani korwa mambia imbwerete tagogoka. Ekiagera intwe omwairoka, ekiagera intwe omwairoka. Nigo okorokwa esita, nigo kare bogisa obwo aria moino. Baminto, ense yarire, oyokorora nkorora are, mbuya mono. Estima nero ekundirie emitambo tokonyanga estima korwa igoro buna omorando obwatana, tokonyanga orogoro. Estima nero, estima kere ororo, intwe ango tokonye, ninde obwate monwa morakwane. Narora omogaka Samweli moino abwo, Samweli mogambi, inchuo ango naye orurambi-rambi yao. Aule onde abunchwe gocha korokana ng'a amakuba nabariete. Pole. Bono. Tiga toenane pole. Bono omwana ominto. Pole. Abwo omwana ominto rema. Nabo ense ekona kogenda igo. Mbanto bora. Nabo togokina twanyora ng'a nakona kogenda bare. Bono twachia korosia, twachia kweroseria obomenyo bono ng'a naintwe nabo tokogenda tochia kona kweroseria obomenyo. Pole. Inche ase amarieta a Mary Kwamboka, nyomba enene, Monkanga. Na tokanyaretie buna banya korosia bundi ya mitambo iga, onde obwate ogotera tiga ache anya gotoa ogotera, onde obwate ogotera. Mwarigereria gocha Emechando eragoetanane, chera ase obosio bwao nomosunte. Korabugwe osesenire na Yeso, koraborore nobua amatemwa. Rora Yeso, mosunte one, rora Yeso, mosunte omwegene Yeso ng'ang'arasore. Nonya yetomanyeti engurube, chandete obogima bwao ase ense. Beka omosalaba bosio bwao, mwegene Yeso ase chinchera chionsi. Rorobora bubokobara, oborabu bwaserioboba. Rora Yeso mosunto tame, omwegene Yeso ng'ang'arasore. Genda nokwegena obuwa matemwa, manya Yeso moto yakomomore. Seginebe ngomuto gwa omoyo, moto lyorire ira yobobui. Rorobora bubokobara, oborabu bwaserioboba. Rora Yeso mosunto tame, omwegene Yeso ng'ang'arasore. Seginebendoro yogoichania, matemwa manene aragogue. Monene ng'ang'arakoe chinguru, chiokobuwa matemwa arachasore. Rorobora bubokobara, oborabu bwaserioboba. Rora Yeso mosunto tame, omwegene Yeso ng'ang'araso. Amen, thank you. Mbuya mono ase ogotera okuya, nabo totagete amatero buna aya iga, akoreta oboremu ase enka eye. Ribaga ndiro, naende oyobwate, karibu. Omwana omonene. Ila damu yake Yesu sina wema wa kutosha, cha kutu Nina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu twasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Nikiitwa hukumuni, royoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, moyoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Mbuya mono, mbuya mono baba. Amen baba gwaterire buya pore mwensi. Oyo Abarenda okogoika bagasaina lakini rende bono okorora ng'a na emetandao yabo ase omorando otiga baragasana kabagendererete kogasana iga bono tokogenda straight ase chikanisa iga togende ase chikanisa ekero tonyore chinkwano korwa ororo tiga tochakere nyamware pi echi maate nyamware pi echi Naende mobe bwango rende chinsa moroche namang'ana namange are inse bono. Ekero karaka korwa nyamware pi echi omonto oborire korwa ororo Karibu bono inche bono bwango. Agotumorete omong'a omogaka oyio ana kwoboa obo, inki okwoboera mwanyabanto? Twakoegwa okwane rende. Mbuya mono. Inchuo gocha tata, inchuo gocha abanto mbari koigwa, inchuo gocha. Enkoira bore, ntori buya amatanga tore. Aye tata gaki. Koraira ngong'ora. Nakararire, tiga totigere Nyasae. Omonene namanyete omwana nabo abwate amatuko ang'ana iga, na emiaka yaye nabo yang'ana iga. Onde taiyo gokira omonde, kwa sababu Nyasae namanyete. Tiga tosabe. Omochenu Nyasae nakorangerie, akoe oyio obonene Tata, oyore ogosangerereka oyo Omonene oyotenenere, goika ekero okoera Nyasae, Tata togwakire ng'a mbuya mono. Riria bakore isiko rikoiranere, kobua mono Nyasae oromie abaibori baye batigaire magega, Ogwancha kwabo korete buna aye ore omuya. Yonsi natigire asore, na ime y'amabera a Yeso Omotooria. Amen. Yeso agwo Yohana, noyo bw'ekenyoro ekende, nonya barangeria korikwa nchera ya nyamwanda. Mbuya mono moseseni. Mbuya mono omogaka ase enkwana yaye engiya naende y'okoremia. Iga tonyore omokuani korwa emenwa sentiro, emenwa sentiro onye omokuani oro ache buna mbwango. Kororekana ore. Inchuo bwango bono eh. Nababwate ogotera okuya sana. Abataka mwensi more nebisio, bari motarenge nokwenyara, kaa ng'a monyore okwenyara korwa magega. Abamalaika Nyasae abaete obong'aini obonge, Nokobua okonene, nena kegima akaba enene ntakatifu. Peter and John, when they were going to the church, they were got the lame on the way, they were healed the lame. Petero na Yohana, ekero barenge kogenda ekerisia, bakanyora ekerema nchera bagakegwenia, Obe, obe, obe! Igoro yaino bari mwarorire emegwekano y'ense, gwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Amina. Wapokea mali mjane maradhi yuko wako na baraka kuliko wanawake yote, na Yesu msakuma wako na baraka. Maria Mtakatifu, mama Mungu, utuombee sisi sagusi Sasa na saa yako waitũ amina. Baba yaitũ rĩ mbinguni jina lako litukuzwe Parumangu tufikirie tufanye kama wa nchi yote Tuletee mkate wetu wa kila siku Tuondolee makosa yaitũ tulikosa wala usitutie katika kisasi Mkombozi utuokoe kwa maburi yote amina. Kanuni ya imani na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi Muumba mbinguni na nchi na kwa Yesu Kristo mwana wake wetu aliyepata mwili wa tendo Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akasibiriwa akawa akasikwa akasikia usimu, akaumbuka siku ya tatu katika waofu, akafaa mbinguni. Ndipo anaguka mkono wake umeikwa Mungu Baba Mwenyezi. Ndipo nataka kwa mule aiwasimana papo na sadiki kwa Roho Mtakatifu, kanisa zote takatifu, kanisa Katoliki takatifu, na ushiriki utakatifu, na ungulivu wa sambi, na uboka wa mwili, na uzima wa milele. Amina. Wacha kidogo, asante sana. Wacha kidogo. Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuendelea. Asante sana Mukirudi mwapika salama, madereva seito kaa kushoto, njia sote, njia nyingi, usiaruke mstari nyeupe katikati ya barabara. Ukipika karibu tauni, angusa mwendo yako chini ya 30. Chunga kivuko cha watu ya miguu na kilima kilichochongoka. Chunga no parking, mpaka upige parking yako. Simama. Please driver, don't forget the handbrake. Abiria ondoka, shuka, chunga pahali unaenda mahindi. Hiyo asante sana. Mbuya mono, mbuya mono omogaka. Mbuya mono. Gaki oretire amasabo aya are amaya, ayio naro amasabo agwenerete akoremia ase enga. Tiga tonyore omokuani korwa ekanisa ya Nyamware Catholic. Nyamware Catholic nere teiyo. Nyamware Catholic moino. Inki bwakonyora oroho gaki? Konya taiyo tuma bwana, be quick. Aka gaka ako mbuya karanderie enchiri eyio. Karibu karibu bono omogeni okwe bw'enara ore korwa nere enkwana yaye enke, okorokana ng'a nabwate amatanga ande akogenda, igo oyominto ndieti, inchuo na gocha igoro bw'omogeni akwane, nigo atotigere togende mobiri onde. God is good All the all the time. time. God is good. Ritang'ani nkorarue engoro yane gocha ase efamiri eye yonkanga at large, na ekenyoro kia goika ng'are engima. Mbate nekeranya ekeroro Ase ogosiria omwana omoke gocha koba amatunda amoke. Igo omong'ina ng'ina omwana, I say bought you, ne efamiri chiango chiaye natebia pole. Eh, igoro ki narenge gocha goeta ase apara, ngacha iga aria nkarokoro nkanyora omong'ina agaika ase omoisia onde. Agantebia ng'a tokonya korora abasani bande iga bagoeta agwo, Bakoboria, Inwe nimwanasiasa? Bakorarigia kerogo eke kende iga nonyore omosani onde arente kende aa? Nanyorete omosani omo iga, nabo arenge enchera gocha, arente agwo are ase kobora omobere. Yaba bahati mbaya edriver yaye anyorwa ake, lakini oikire aa. Igo inkomwarigania ache abakwane eng'ana eyemo, abatebie buna akorokwa, naende ng'a akowakilisha. Karibu my brother. Thank you, thank you, nainche nonde. Bora mose. Mbuya mono ase okong'a ribaga. Tomorachakere erieta na moraborie ekiina eke nekerene. Erieta nkorokwa Tom Mwaka Masese. Inche narue obwasi boria bwansi bokorokwa ng'a obwasi nyagiti. Nkagerete ng'a baria baikire oo mbake. Buna inche seina Siasa eye yagerire namanyire ng'a kumbe obasi eye yarenge ense engima. Inche seino tindamanya Bono bono. narua ororo, narora ng'a inacha aa ewiki eria, ekero ngocha goeta, nkanyora aba bara gati kabere ekanisa nere ense aa, ng'a nkobwate omochanga, mbwate inche yaya mbuete nare morantebie. Amanyene, ekero nabatebie morantebie, nainche nkaba omoigweri obo. Nkababoria, Indi omobere ogocha? Bagantebia, Amaene ngakora amasikani, nkabaretera egari. Korwa abwo, oyo oyominto noo twamanyeranete korwa abwo gocha. Naende amaene ong'akere risimu korwa marogoba, nkamotebia, Tiga okong'aina goika ng'iche, lakini twanyorwa. Ase okonyorwa twanyorwa, mogotwabera ake gaki. Enyasae naro. Bono omwang'abeire, omwana one omoke, lakini tari gwancha gwaito, omonto obwate okobua Nyasae, buna ore igo omanyete tiketi igo obogoretie. Enyasae. Nabo okorua ante ong'ore kera ase mwane gasaka igo okorire, ochire. Orarire. Bono, Nyasae omanyete, abwo tokonyara gotang'ana ntokomanya, togotiga Nyasae nere omanyete ng'a inki kiaye Abangete. abangete naende inki aira. Nere obwate richibo. Bono timbagendia amang'ana naende ase naye nakure esimi nkominyoka nkore ebiasara bibere bitato. Omoisiko okorokwa Esboni onchiete, nache igaa, goeta iga Parato, nkorigia are ekerogo ki'obochunge bobasi. Bono akoboria iga, Gaki twateemire kobaa egesu korwa maata aria na nkomocha omobaga, na inwe rokoramorigererie akobasaba ne chinsani, motakomorora nere gose rende momotambokie ngaki ende buna akoboria obochumbe obo. Bono orue ontebie iga, Ing'iche indwe erongori yaye, amachuma nanyakwanire nabaire erongori yao ya siringi elfu moja, naga ntigere efamiri siringi elfu mbili. Abang'ina baria ba jikoni bantebie tobatiga nabarabwo bosa. Nabo omong'ina akobaria obuya kirembiro anyore ekebande gi'esabuni gia siringi mia tano, timbwati ande, naro ayio mbwate, nesibonio chiaku, nero oyio ontoma igo gocha. Nainche akamira ende ya akamia. Mbuya mono sana, gaki nere negima mbuya mono, nayera mbuya mbuya twaretire, nabo togotunga ekero tonyore ebitoki ebi bikonye. Mbuya mono. Bono gatoranyeretie chinsa echio, Naye nabatigire gaki. mbuya mono gaki okogenda ogende buya. Eh, bono tokogenda, omogaka oito oigorire togende ase abairi na abasani, egere tore ng'a naki tokogenda chinkwana echi. Mbuya mono omogaka karibu. Mbuya mono ase omonyakerogo kong'a ribaga ng'arigani abageni, abairi na abasani. Ritang'ani kabisa nigo ngotebia abanto b'enka eye ng'a pole nainche abwo ase amoyo omo, egekogera oyo orarire nomochokoro one. Narenge gotebia omwana oria one, Oreme, egekogera amakweri aro nabagosamba, korende Nyasae oria ore igoro nere obwate richibu ria kera oyomo oyorarire noyore moyo. Abairi na abasani abamwarure chinsemo inye chi'ense, mweigwe ng'aki nao more amo naintwe, bore. Abairi na abasani abwo more ase enka eye, eki mwarora kere ekebe gose kere ekiya, motigere iga aiga gaki, onde tagenda na kerokio. Ekero togochia korwa chingwana gochia ase abairi, na inwe mobe abairi abaye abasongo, egere toire amatanga aya ng'ora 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 ng'ora, toenie omochie okore ase chinchera chingiya, togende ase ekanisa, tonyore amang'ana amaya korwa ase Nyasae. Tokore omoyega bw'omwana, kera oyomo Nyasae amorotote naende amoiranie ase enka yaye. Ase igo ase amarieta anche mpita nkorokwa Mogendi Ombori, iga iga ninka omogaka oyo onkanga noyominto, oyo orarire nomochokoro one. Ase igo Ekebindi eke ngokeereria ngokebeka gochia ase abairi na abasani, mochiche aiga, morere omochokoro oino. Igo ngochakera ng'ina rome, abang'ina rome onye bare aa, moche gosia. Abang'ina rome, omwana maremo orarire, moche gosia aiga. Onye moraiga. Mbareo ng'ina rome. Nabo oyomo nabo ogocha okwane ribaga ria ng'ina rome. Abageni bachire korera omwana Damasio, nibakora emeremo y'ogokora ase amagoro. Tibwati ande, noteba bono yamache gokorera eng'encho y'omwana oyo. Iga abwate amang'ana ameng'e, eh, oh, karibu, ng'ang'e nabo omonduki. Gokwana ng'aki mbuya mono, egaki pole. Mwana oyo atemire korwara engaki, nkwamwanchete gose Nyasae omwanchire? Pole. Abaminto nabakwanire Bono intwe ntobwati ande ase egento tomakire konyora. Tomakire intwe omwanchete, korende Nyasae omwanchete. Kende nkeria togokora, nigo tokoyatoa ase Nyasae. Naende tari tobwate erieta na orobambo Nyasae. Mbuya mono. Oh, mwachera rimo gaki ekero twarangeria abang'ina baino. Mbuya mono kwana, mbuya mono kwana. Abaminto bagaika ase enka iga ya bobasi iga iga, inche Josephine, omwana Demaklin nomoigwa, gaki nkoiraneria ekamati, pole, noroche buna ense egendererete, noroche amakweri buna abuchete, bono tinkogotebi, remereria. Tari okorema lakini oteme koremereria egere naye nario oratware omorembe na omobere ogo nario otanyare koba kogosareka. Naboigo nabaminto baria twensi twachire, tokoiraneria Omonene ng'a mbuya mono ekiagera otorendire korwa twarure nka goika iga iga. Naboigo togosaba Omonene agenderere gotoraa goika ekero torakore omoyega bw'omoigwa, ntoiranerie Nyasae ng'a mbuya mono ekiagera ase aya aratokorere. Naboigo omwana ekero ararie, twamotiga ase okoboko kw'Omonene ase ayio onsi. Josephine. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, aba nabang'ina ruma omwana. Ngokwana pole.